a thei a ngaimi kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin zongah hin a thar in kan Bawipa Jesuh Khrih i thihnak nih a tei lo, thihnak in a tho ṭhan dakaw timi thawngṭha he a thar in aa ruahṭi dingin ka vun in sawm duhmi hna a si. Nihin hi a kan senior pinlei Burmese service ah thawngṭha a chim ve ni sunglawi a si caah nihin hi anih pinlei ah a um hika hin a um lo. Cun chungtel San Antonio lei in nuamnuam siseh mangmang siseh cun Andrew te an chungkhar an chungkhar tein kan sinah tuzing ah tu bantukin Pathian thangṭhatnak hmun an vun kan hrawm kho i nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia tawi tein vun chim ṭhan ka duhmi a si. Hi nihin hi hika hin kan vun ṭial bantukin amah cu a tho ṭhan cang, hika um ti lo, a tho ṭhan cang tiah Luka thawngṭha siseh thawngṭha dihlak nih mak ti lo nih an ṭialmi kha nihin ah hin thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Thawngṭha ah kan kal colh ko hna lai. Nihin hi phundang tein thawngṭha chim ka tim. Zeicahtiah ningani in atu zingka tiang he Jesuh Khrih a thihnak thawhṭhannak kong kha kan pastor te sia te nih an vun kan chim caah makhakha Khrihfa mi hna i an hmuhning a si. Nihin cu hmuhning phunthum in Khrihfa lawng si lo, a dang tahchunhnak ah atheist te hna pawl, cun liberal te hna pawl i an hmuhnak zong kha kan vun chim lai. Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong he pehtlai in zeitindah respond an tuah, zeitindah hi thawhṭhannak kong ah hin annih nih an hmuhning a si timi an zumhnak te kha kan vun chim lai i nihin hi a donghnak ah Jesuh Khrih a thihnak a thawhṭhannak kha zeitindah Khrihfa mi nih proof tette kan tuah khawh ding mi a um timi kha Bible in kan vun donghter te lai. Siseh, hmasa bik ah hmasa bik ah atheist pawl, atheism an ti i atheist word ah atheist zumhnak i an hmuhning kha hmasa bik te ah thawhṭhannak kong he pehtlai in zeitindah annih nih an hmu ti kha kan vun chim lai. Atu vawleipi hi kan lu usi kan kat thluahmah, kan mipum kan kat thluahmah tu hi 8.2 billion kan phan cang. Kan tam ngaingai. Asinatein cu 8.2 billion chungah cun 3 billion, 3 billion nakin a tam deuh nih hin Jesuh Khrih hi a tho maw, a tho lo maw, a thi maw, vailam cung an tah maw, khoika dah a chuah ti cu chim lo. A min hrimhrim hi a thei lomi 3 billion leng an um. Minung tampi nih a Jesuh Khrih a min hrimhrim, a kong hrimhrim ceih awk a thei lomi, a hngal bak lomi 3 billion leng vawlei ah an um. Cu lawng hmanh si loin Jesuh Khrih a thi lo dakaw, a thi lo, a tho ṭhan lo tiah a timi hna a chimmi zong tampi an um i cu chungah atheist pawl i an chimmi kha hmasa bik ah kan vun chim hmanh lai. Atheist mi hna nih hin Jesuh Khrih hi a um taktakmi si lo ee an ti. Jesuh Khrih nan timi hi a chuahnak kong e a zei a zei e ti hlah u. A Jesuh Khrih hrimhrim hi a um taktakmi si loin mit a si an ti. Mit ti cu Kawl nih nandari an ti. Lai holh in cun tuanphung, tuanphung a um lomi pi mi an phuahmi khi tahchunhnak ah tenglam tuanbia kan ngei si lo mei? Tenglam hi a um taktak bakmi a si lo na tein a hruhnak le a ngatnak kong hi a phunphun in phuah khawh a si. Cu bantukin atheist pawl mi hna nih hin Jesuh Khrih thawhṭhannak kongah respond an tuahmi cu annih nih cun Jesuh Khrih hi vawlei ah a chuakmi a nungmi a si lo, minung a nungmi si loin phuahchommi tuanbia mit a si ee an ti. Kannih nih cun tuanbia tuanphung kan hei ti ko i Mirang holh ah cun phun thum in an ṭhen. Pakhatnak cu mit a si. Mit cu a um lomi pi bak kha vun phuah i vun chimmi tuanbia kha si. A pahnihnak cu legend an ti. Legend timi cu a rak um ko na tein a sining dihlak kha si loin hnar cheu kha an phuah chommi si. Mah kha legend an ti. A pathumnak cu history si. History timi cu tuanbia ning tein pakhat hmanh chap lo tein a ning tein chimmi khi history a si. Jesuh Khrih kong ah hin annih nih cun legend zong a si lo, cun history zong a si lo, mit bak a si, phuahchommi tuanbia a um lomi pi khi nan vun umtermi khi si ti kha pakhatnak ah atheist pawl nih khan an vun chimmi si. A si ahcun cucu zeitindah proof an tuah? Tuanbia sawsawh a si tiah zeitindah an chim khawh ti si ahcun number one, number one cu zeidah si ti si ahcun Haros timi kan vun zoh tikah hin si. Haros cu zeidah si ti si ahcun Egypt mi hna i an pathian a si. Hlan liopi kum thong tampi a rau cang i Jesuh Khrih a chuah hlan pi kum thong tampi lio i Egypt mi hna i an pathian a min hi Haros a si. Cu Haros cu zei ka ti lai vate bantukin a hmur a ngei i a hmur ah cun ho tampi a ngei i ral an tuk tik zong a bawmtu hna a si ee ti si. Cucu Haros cu an timi cu December ni 25 a chuak ee an ti. Cun nungak virgin nungak thiang nih hrinmi a si ee an ti. A lo ngai ve cu kha ka vun chim rih hman lai. Tipil petu Enep nih tipil a rak pek ee an ti. Atheist pawl nih mu. Cun vailam ah an tah i nithum hnu ah a tho ṭhan ee an ti. Zeidah aa dannak te? Atheist mi hna nih mah tuanbia Haras Egypt mi hna pawl i an ngeihmi tuanbia cu pei nannih nih Khrihfa mi nih Jesuh Khrih a chuak e cutin khitin a sia tiah a tho ṭhan nan timi tham cu Egypt mi hna an tuanbia khi nan i lak chom i nan chim ṭhanmi si an ti. A lo ngai cu asinatein ṭha te an research an vun tuah tikah cu atheist mi pawl hna nih an chimmi cu an vun tuah tikah kha kan Bawipa Jesuh Khrih December ni 20 ning ah a chuak ma a chuah ni si ma a si lo cu aho nih dah hngalh aho hmanh nih hngalh lomi si December ni 20 ning ah tham cu kanmah nih vei Khrihfa mi hna nih a hlan lio pi ah hin hi zawn hi seh tiah an ti an tuahmi kha si i Jesuh Khrih chuah hi ni 20 December ni 20 ning ah a si ti Bible chungah ummi si lo a hmaanmi a si lo ti kha pakhatnak proof an tuah. A pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun Egypt mi hna tuanbia Haras hi nu virgin nih a hrin timi hi an tuanbia cauk Haras timi cauk hrimhrim a um lo i a nu hi a min ah Isis a si an ti. Mary a si lo. Isis a si an ti caah an nu zong min zong aa khat ti lo. Cucaah cun hihi atheist pawl nih an lih an ṭawnmi a si ti kha an fianter. A pathumnak ah tipil a petu hi anih Jesuh Khrih cu tipil a petu cu Johan a si i atu Haros an Pathian tipil a petu cu Eneps ti a si caah tipil petu zong hi an i dang an i khat lo caah a hmaan lo an ti. A pathumnak cu vailam cung an thai ni thum hnu a tho ṭhan e. Jesuh Khrih hlan lio pi ah hin Rom chan hlan ah hin vailamtahnak a rak um bal lo ee an ti. Hi vailamtahnak hi Rom cozah nih a fak bikmi thihnak zeidah a si hnga tiah an kawl i an hmuh i vailamtahnak thahnak hi an tuahmi si. Cucaah hlan liopi Egypt chan ah hin vailamtahnak a um lo caah hin hi an chimmi bia hi lih fangfak a si ti hi a pakhatnak bik ah Haras Pathian kong he pehtlai in atheist pawl nih an, sim, an chimmi kha hmasa bik ah a hmaan lonak kong kha vun langhter ka duhmi si. A pahnihnak cu Mithras si. Mithras timi cu Rom pawl i an pathian si ve. Atheist pawl mi nih a pahnihnak tette an piahmi cu Jesuh Khrih a um taktakmi a si lo. Rom pawl i an pathian Mithras timi pa kha nan i lak chommi a si, nan chim chommi a si ti si ṭhan. A si ahcun kha kan vun zoh lai. Mithras cu virgin nih a hrinmi a si ee ti an ti. A pahnihnak ah zultu 12 a ngei ee an ti ve. Cun a zultu hna cu a thi le a sa amah philh lonak ah thi a thi le sa can ai ah rawl a rak pek tawn hna ee ti. Aa lo ngai fawn. Asinatein research taktak ṭha tein an vun lehla tikah hin Mithras timi hi virgin nungak thiang i hrinmi si loin lungpi chungin a chuak ti hi an tuanbia chung a ṭha tein a ṭialmi si. A pahnihnak ah Mithras hi zultu 12 a ngei ti si loin zultu hi pahnih te a ngei ee ti si. Cun a pathumnak ah Mithras hi amah philhlonak i thi le sa mi pek si loin nika Pathian philhlonak ah cawsa tu khi a thah i a pek tawn hna ti si. Cucaah cun hi atheist pawl nih hin an chimmi pawl hi a hmaan bak lomi lih an ṭawn i hrokhrawl an ṭawn i a si lomi pi kha an i lak i hi Jesuh Khrih hi vailamtah cung a thi a thawh ṭhannak i hloh an duh caah a si lo ti hi mi kip nih thei hna seh ti hi an duh caah hin a phunphun in lih le hrokhrawl an ṭawnmi a si ti kha pakhatnak ah hmasa bik ah vun fianter ka duhmi si. Pahnihnak. Pahnihnak cu liberalism an si an ti i liberal pawl nih an zumhnak kan vun chim ṭhan lai kha. Liberal pawl nih cun thil khuaruahhar le cun Bible hi Pathian thawchuah hnawhmi a si ko timi kha deny an tuah, an zum lo. Atu liberal hi tampi kan um cu. Liberal ka rak si ve keimah zong. Liberal ka rak si ve cu keimah zong hi. Cucaah cun liberal kong hi ka theih taktak. Ca zong tampi ka rak rel. Cucaah cun liberal hi atu zong ah hin an um ko dakaw ti kha theihter ṭhan kan duh hna. I ralrin ngai kan hau. Atu hi liberal pawl hi kan lar thluahmah cang cu. Hmun kip ah hin kan lar thluahmah cang i thawng Pathian biatak kha a lo na tein an vun koih luklak i hitin dah kaw thil sining a si ti vun chim ah a si tak ṭung vun ti awk tampi um. Cucaah cun liberal pawl nih Jesuh Khrih a thihnak a thawhṭhannak kongah zeitindah respond an tuah, zeitindah an chim ve timi kha theih a biapi tuk. Cucaah cun a pahnihnak ah hihi kan vun chim lai i liberal pawl nih cun a pakhatnak ah Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi a taktak si loin metaphor tahchunhnak bia a si an ti. Khattalen kan chim si ahcun Pathian bia Bible nih Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi an zum lo. Hihi cu tahchunhnak a si, metaphor a si an ti. A si ahcun hi liberal pawl hna hi 1800 le 1900 hrawng hrang hi a lak rak lar taktakmi an si i metaphor tahchunhnak timi cu Bible chung zong a tampi um cu. Kha ka vun chim hman lai. Jesuh Khrih nih keimah cu nunnak changreu ka si te. Jesuh Khrih cu changreu ei awk a ṭha lo cu amah minung cu asinain keimah hi nunnak changreu ka si ti. Ma cucu tahchunhnak ah a chim duhmi metaphor kan timi cu si. A pahnihnak ah tahchunhnak ah kei cu vawlei ceunak ka si ti. Jesuh Khrih nih vawlei ah zeitik dah ceu bal? Asinain tahchunhnak kha chim a duh tikah vawlei ceunak ka si tiah a ti ma cu metaphor kan timi cu si. Cun Good Shepherd a ti kei cu tuukhal ṭha ka si ti Jesuh Khrih tuu a khalh kan thei bal lo. Tuu a ngeih zong kan thei bal lo, tuu a cawng zong kan thei bal lo, asinain tuukhal ṭha ka si a ti tikah amah kha amah pumpak tu a khal tinak si loin tuukhal ṭha a sinak tahchunhnak ah a chimmi si. Cu bantukin liberal pawl nih Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi hi tahchunhnak sawsawh i an chimmi si. A taktak cun a tho ṭhan lo ti hi liberal pawl nih an chimmi si. Kha hika hin Professor Dr. Grace Lodiman timi hi model i modern i an liberal theologian a si i 1983 le 1990 kum kua tiang ah Germany ah hin Göttingen timi university ah hin professor a ṭuanmi pa si mah pa hi. Mah hihi an bochan taktakmi liberal an pa pakhat a si. Mah hihi interview ah mah hihi bia an hal i a chimmi cu zeitin dah si ti si ahcun Bible hrimhrim hi a ti. Pathian bia a si timi hi Bible Pathian bia a si ko, a hmaan ko, zumh awk tlak a si ko timi hi a luan cia caan ahcun a hmaan ko sawk e te. A luan cia caan ahcun a hmaan ko na tein atu chan ah minung hi an fim tuk cang i zeipaoh te hi an tuah khawh, an theih khawh, an hngalh khawh dih caah atu chan ca cun Bible hi Pathian bia a simi ti hi zumh awk a ṭha ti lo. Cucaah cun Bible hi minung bia a si tiah a chim. Cucu liberal pawl i Bible an muhning Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi zong kha ani cu metaphor a si an ti. A taktak a pum in a thi a tho ṭhan ti si loin cawnpiak a kan duhmi tahchunhnak i an ṭialmi a si ti kha liberal pawl nih an chimmi a si. Liberal pawl nih Bible an vun lak ve mi um cu. Cucu zeidah si ti si ahcun Mark chungah khan rel hmanh u. Jesuh Khrih a tho ṭhan timi um la lo. Mark chungah ummi cu thlan a lawng ti tiang kha si lai. Cucaah anmah liberal pawl nih an timi cu Bible ca kha zoh ngat u, Mark chung kha rel ngat u. Jesuh Khrih a tho ṭhan ti si loin thlan a lawng ti si, thlan a lawng ti cu a tho ṭhan a si tinak si ṭung lo ti si cu. Cucaah cun Bible zong khi an lak ve ṭhiamṭhiam. A si lonak zawn zong kha tampi proof an tuah kho. Cucu liberal pawl nih an chimmi a si. Cucu liberal pawl a si i sihmanhsehlaw liberal pawl i an chimmi siseh cun zei ka ti lai atheist pawl nih Jesuh Khrih hi a nung taktakmi a si lo, a taktak in a thi a tho ṭhanmi a si lo ti hi a phunphun in proof an tuah na tein nihin ni tiangah hin Jesuh Khrih thi a thawh ṭhannak kong hi an do kho lo. Nihin ni tiang hi a nung zungzal ko ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. A si ahcun pathumnak pawl kan vun zoh lai. A pathumnak cu kanmah zumtu Christianity pawl kan si. Kannih nih cun Bible ca hi Pathian bia a si ti kha zakhat a zakhat kan zumh. Cun Pathian nih khuaruahhar a tuahmi vialte hi Pathian a si caah a tuah khawh ko ti zong kan zumh. Jesuh Khrih hi kan caah a thi i nithum hnu ah a tho ṭhan ko timi zong kan zumh. Cucu kanmah Khrihfa mi nih kan zumhnak a si. Cucaah cun nihin tiangah hin Jesuh Khrih a thihnak thawhṭhannak kong ah kan lung a hrin pah rih a si ahcun asilole hihi cawnpiaknak hi tahchunhnak a si ti phun i kan ruah ko rih ahcun kannih cu Khrihfa kan si lo ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cucaah Khrihfa mi nih cun Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak hi a taktak a si ko ti kha zakhat ah zakhat kan zumhmi a si. Zeicahtiah Pathian bia a si caah a si. Kha a si ahcun kan chim tuah u zeitindah Jesuh Khrih cu thihnak in a thawh ṭhan khawh kan vun zoh cang lai kha. Number one, Khrihfa mi hna nih respond an tuahmi, Khrihfa mi hna nih respond kan tuahmi Jesuh Khrih a tho ṭhan ko tiah kan ti khawhnak cu number one, the tomb was empty. Thlan a lawng timi kong ah khan si. Bible ka vun rel cang lai. Matthai ngan 28 a hme 15 15 me 11 in 15. Nu pawl cu an kir lio ah khan thlan cawngtu ralveng pawl a cheukhat kha khuapi chungah an va kal i tlangbawi upa pawl kha thil a cangmi vialte cu an va chimh hna kha. Upa pawl he khan an i ton i khua an khan dih hnu ah tlangbawi upa nih cun ralkap pawl kha ṭhalo tein zik an rak nawh hna i tangka an rak pek hna i hei ti ko sih. A zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh kar ah a ruak kha an fir nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun kanmah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo tiah an ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuti cun nan tuah lai tiah an timi an timi hna kha an tuah. Nihin ni tiang hin Judah nih Judah mi nih an vahtermi bia cu hi bia hi a si. Jesuh Khrih hi an vuinak thlan a lawng timi kong ah hin an dihlak tein an i khat dih. A pakhatnak ah Jesuh Khrih a tho ṭhan kho ti kan hngalh khawhnak cu thlan a lawnnak kong ah hin si. Thlan a lawnnak kong ah cun liberal pawl zong nih hin thlan a lawng ko ti hi an pom cu. A pahnihnak ah aho nih dah thlan a lawng ko tiah an, an pom? Tlangbawi pawl zong nih an pom, an hmuh. Ralvengtu pawl zong nih an pom. Thlangcawngtu pawl, cun upa pawl an dihlak nih aa khat tein an pommi, an zumhmi cu, an hmuhmi cu thlan a lawng. Thlan chungah hin Jesuh Khrih ruak a um ti lo, thlan a lawng bak ko ti hi an dihlak tein aa khat bakin an pommi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhan ko ti tehte a pakhatnak kan piah khawhmi cu a hmumi dihlak nih hin thlan a lawn hi an hmuh dihmi si. Hika in Jesuh Khrih tahchunhnak ah thlan lawng loin a chungah rak thi seh law, a ruak rak um rih seh law, ralvengtu pawl hna khan rak um lai i cun upa pawl tlangbawi pawl zong khan ra lai i khoi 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 vun chuah tuah kha a ruak kha vun chuah tuah u ka thi lai i ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai a timi cu khoi mizapi sinah phorh tuah usih an ningzak seh Jesuh Khrih a tho a tho a tho ṭhan lai tiah an timi vialte hi mi kip nih hin lih a simi kha hngal hna seh an ti lai i Jesuh Khrih ruak kha hmun zakip an vahpi lai. Sihmanhsehlaw vahpi awk an ngei lo. Thlan chungah Jesuh Khrih ruak a um ti lo. Thlan a lawng cang ti an ti caah hmasa bik ah thlan a lawng timi nih hin Jesuh Khrih a tho ṭhan ko ti kha pakhatnak ah an langhtermi a si. Hi thlan a lawnnak kong ah hin vei ah Frank Morrison timi hi England ram i journalist a si, catial thiam a si. Hi cauk hi vei mino tampi zong nih nan rel lai tiah ka ruah i hihi cu rel lo awk a ṭha, a ṭha lomi cauk a si. A biatlang ah a ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun who moved the stone? Hi thlan lung hi aho nih dah a on ti kha biatlang ah a ṭialmi a si. Hi pa hi zum lotu a si. Jesuh Khrih a zum lo. Jesuh Khrih tuanbia sawsawh a si. A taktak a si lo a ti. Hi pa nih a si ahcun kha amah hi journalist catial thiam a si caah Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhan lo dakaw tuanbia sawsawh a si timi hi ca in ka ṭial lai tiah aa zuam. Cucaah cun Jesuh Khrih kong kha lehla hram a vun i thok i Jesuh Khrih a thih lo ah sorry a thawh ṭhan lonak kong kha cauk in ṭha tein ṭial i chuah ding hi timhtuahnak a ngeih caah Jesuh Khrih a chuahnak in ṭha tein study a tuah pakhat hnu pakhat evidence a kawl Jesuh Khrih aa pehtlaimi Rom ralbawi pawl zei ruang ah dah an rawi zei ruang ah dah an thah zei ruang ah dah a thih asilole a thih hnu ah zeidah a cang timi pawl vialte kha a vun lehla tikah a donghnak ah a vun phakmi cu thlanlung hi a ongtu a thei ti lo a hngal ti lo amah nih hin cun Jesuh Khrih hi a thi ta ve a nung taktak lo dah kaw ti kha catial ah ca i tial i chuah kha duh Jesuh Khrih tuanbia sawsawh a si ti kha anih nih a tinhmi si sihmanhsehlaw thlan khar a hongtu aho dah si timi a vun lehla tikah khan a hngal ti lo a thei ti lo Cucaah a cauk ah ṭialmi cu aho nih dah thlankar hi a hon tiah a vun ṭialmi a si. Cutikah donghnak ah cun Jesuh Khrih hi a nung taktak lo, a tho ṭhan taktak lo timi tin in a ṭial ko nain a cauk a vun limnak ah cun Jesuh Khrih hi thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan ko tiah a cauk a donghter. Nihin ah cu cauk cu Jesuh Khrih thawhṭhannak kong evidence theih a duhmi caah an rel bikmi cauk ah a cang. Amah zong kha zum lotu a si natein cu cauk a ṭialnak thawng cun zumtu ah aa cang. Cu cauk a relmi thawng cun zum lotu minung tampi an nunnak a thlen hna i nihin ah Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan ko timi hi cauk nih hin tampi an nunnak a thlen hna. Cucaah cun a cauk i a content a pakhatnak i ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun the book that refused to be written a ti. Hi cauk ka ṭialmi nih hin Jesuh Khrih a tho ṭhan lo timi kong ṭialnak hin refuse a tuah ti a duh lo ti. Amah nih cun aa tinhmi cu Jesuh Khrih a thawh ṭhan lonak kong kha tehte pi a timh natein a cauk nih hin cu bantuk tehte ṭialnak dingah khunh a piuh lo a duh lo ee ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a tho hrimhrim ko ti kan hngalhnak cu thlanlung ongtu hi aho a si an hngal lo. An dihlak in thlanlung ah ong ti cu an hngalh dih ko, an theih dih ko nain aho nih on ti an hngal lo. Cucaah Jesuh Khrih hi a tho ṭhan ko ti hi thlanlung aa onnak in a pakhatnak ah an chimmi a si. A pahnihnak, pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan kho ti kan hngalhnak cu tehte tampi a thih hnu i a langh ṭhan tikah tehte tampi a hmutu an um. Minung pakhat pahnih siseh law phundang a si tehte an tampi ka vun rel hmanh lai. Kuat khat Korin ngan 15 a hme pathum in panga pariat tiang. Kan rak hmuhmi kha annih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chungah Cathiang tung ṭhiamṭhiam ah aa ṭial rih bantukin an vui i ni thum hnuah thawhter a si kha. Thawhter a si hnuah hika hin panganak vun pehmi cu cun Peter sinah khan a lang i a ti. A vun peh rihmi cu lamkaltu 12 an dihlak sin ah khan a lang fawn. A vun peh rih. Cun a zultu 500 renglo sinah khan voi khat te ah a lang i a cheu cu a thi cang nain a tam deuh cu an nung rih. Cun James sinah khan a lang i lamkaltu dihlak sinah khan a lang. A hmanung bik ah ka sinah a lang ve. Paul hrimhrim nih hihi Jesuh Khrih i a thih hnu i a vei a thawh ṭhan hnu i a thi a thawh ṭhan hnu i a pum bakin a langhnak tehte zeitluk in dah a tam i a donghnak ah cun keimah sinah hin a lang he. Cucu ahohmanh nih el awk ṭha ti lo. Jesuh Khrih a tho ṭhan ko timi hi Paul nih hin Korin khua ca kuat hna tikah hin keimah sin a lang tiah amah pakhat lawng keimah sin ah a lang ti hna seh ahohmanh nih an zum lai lo. An zum lai lo cu atu hin vei ah zan ah zan ka mang ah vancung ka kai a ti rak kan ti lo kan in zum lai lo na mang pei si ko cu mithla zong khi na hmuh tikah eh na hmuh sual i salai a kan ti minung pakhat hi zeitluk in thil a hmuhmi a um zong ah hin zumh awk a ṭha lo cu zeicahtiah tehte ngei lo cu asinatein atu i Jesuh Khrih a pum i a langhmi hi keimah lawng ka si lo ee a ti. Zultu sin zong a lang i minung 500 sin zong a lang i a langhnak hi voi tam tuk mi tampi sinah a langh caah hin hihi cu a zeiti hmanh in el awk a ṭha lomi a si i Jesuh Khrih a tho ṭhan ko ti tehte a pahnihnak kan chim khawhmi cu a pum hrimhrim in mi tampi sinah a lang mi tampi nih tehte an ngei ti kha a pahnihnak ah langhter ka duhmi si. A pathumnak ah Jesuh Khrih a tho ṭhan ko timi tehte cu zeidah si ti si ahcun a thawh ṭhannak thawng khan a zultu an nun a thlen dih hna. A thawh ṭhannak thawng khan a zultu hna an nunnak hin thlennak nganpi a chuak. Bible ka vun rel ṭhan lai. Johan ngan 20 a hme 19 20. Zarhpi ni zanlei sang tlai nawn ah khin a ti. A zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn ah an i hrenh khumh cun Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti hna. A bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Jesuh Khrih a thawh ṭhan hlan ah khan cun zultu hna hi mi fanau an lungre a theih ning le an lung a dongh ning hi a mak taktak kha si. Mah te i thah hmanh a fawi te cu. Zeicahtiah an rian an kaltak, an family an kaltak i ruahchannak nganpi he Jesuh Khrih ah kum thum chung bak caan an pek. Jesuh Khrih kha an zulh. A man tampi pek in Jesuh Khrih an zulh i an ruah ning bantukin thil a cang ti lo ai. An zulhmi an bawipa cu misual mi hna an thahnak hmun ah misual hmanh si lo misual chiahru pawl mi inn damiah a va ṭaih i a damiah ṭaih lawng si loin a umnak inn pawl zong a thattatu pawl hna misual hna pawl asilole uktu hna pawl a domi hna pawl misual hna an thahnak hmun ah an zulhmi pa an bawipa an ruahchannak nganpi a simi an bawipa kha an vun thah ciammam tikah cun an ngaih a chia tuk an lungre a thei tuk i an vansang tuk i ruahchannak dong bakin an um kha lio ah khan zei khi dah an va ruah hnga an hnabei a dong taktak kha si Peter hoi hna cu khoi Ah, hodah ka bawipa a ti ngamtu a ti i namtong a lak i a zuang colhmi pa hmanh kha atu cu dai tein a um. A mit hmuhnak bak ah Bawipa khan vun hrem thluahmah, an vun tuk, an vun rawt tikah cun a ze an vun hal ve cu kha na theihmi si ko lo mei an ti an zultu na si lo maw an ti amah hi ka thei lo ee Zaangfak khi an si, an ralṭhatnak vialte khi a um ti lo, a dih cang, zeicahtiah an bawipa kha an thah cang, an bawipa a thi cang. Cu tikah lungrethei le vansang in inn cung dot cungah an um i cu lio ah cun a ze zeitik dah an kan tlaih ve lai? Kan bawipa an tlaih cang si kaw kanmah caan zeitik dah phak lai? Malaysia i vei zu an kan ngei lo i operasi luh te hna ka lung a chuak cu. Operasi an luh i zeitik dah kan inn an rak kingh lai i ngakchia hmanh kha ṭap hlah law ti an ka kan kan hrenh hna i lungrethei vansang in kan um bantuk khan anmah zong hi inn dot cungah hin lungrethei ṭih phang bu tein an kan tlaih ve lai tiah lungrethei in um. Cu lio te ah cun an bawipa cu an lai ah a rung lang i nan sinah daih nan cungah daihnak um ko seh. Kha rak ka zoh ngat u hi. Ka kut an ka khennak le ka hnak fei an ka sawhnak hi pum pum bak in pei a si cu hi mithla ka si lo tiah tu zingka Bible kan rel bantuk khan a ti hna tikah mah Jesuh Khrih a thawh ṭhannak an hmuh bak khan khatluk i ṭih nak in a khatmi lungretheihnak in a khatmi zei tu awk hngal lo i zeitik dah an kan tlaih lai tiah a timi hna cu a zei lungretheih bia cu lunglawmhnak in an khat a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih a thawh bak ah a pum bak in an mit bak in an hmuh tikah an lungretheihnak vialte hi a dih. An lungretheih an sivanghnak vialte pakhat hmanh a um lo i lunglawmhnak in an nunnak a thlen cang hna. Zei ruang dah an lung a lawmh tiah cun aw kan rak zulhmi Bawipa hi a tak pei si ko hi kan ruahchanmi a tak pei si ko hi lih a si lo a si lomi pi kan rak zulh a si lo hi a si bakmi kan zulh fuh bak ko hi ti hi an vun hngalh tikah lunglawmhnak in an khat i cu Jesuh Khrih cu a thi a tho ṭhan dakaw timi thawngṭha hi lunglawm tein vawlei cung hmun zakip an chim cang. Cucaah cun Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhannak thawngin zultu hna nunnak vialte kha ṭihnak in lawmhnak ah a thlen hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Thawngṭha na theih tikah hin naa lawm zungzal lai. Thawngṭha na theih ah hin naa lawmh rih lo a si ahcun thawngṭha hi na chungah a pil rih lo si kho men. Thawngṭha hi na fiang lo si kho men. Thawngṭha hi ṭihnak in a kan luattertu si cu thinphannak in hnangamnak a kan petu thawngṭha a si. Zeicahtiah cu kan thawngṭha cu lih a si lo cu. Cu kan thawngṭha nih cun zungzal nunnak a kan pekmi a si caah hin zultu pawl nih hin lunglawm tein an chim ngamnak a si. Zultu pawl cu khoi cu Jesuh Khrih an vun hmuh tikah cun thawngṭha hi an umnak kip ah Jesuh Khrih hi a thi a tho ṭhan dakaw timi thawngṭha hi an chim tikah an kham len hna an kham kho ti hna lo. Chim hlah u an ti hna. No, kan chim lai. Chim hlah u nan chim cun kan in thah hna lai. A poi lo rak kan that ko u. Chim hlah u thong kan in thlak hna lai. Kan thlak ko u. Chim hlah u an ti hna. Aho hmanh an kham kho hna lo. Zeicahtiah an chung i an hmuhmi, an chung i a pil cangmi thawngṭha hi chim lo khawh a si lo ee, chim lo khawh a si lo. Vawlei mi dihlak nih hin thei hna seh, hngal hna seh, zungzal nunnak a simi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhannak hi mi vialte nih hin hngal hna seh ti an duh caah thih zong an zei a poi lo. Thawngṭha hi hmun zakip an chim, an kham kho ti hna lo. Peter, thawngṭha chim hlah, Rom ah ra hlah. Rom Emperor cu lio i Khrihfa a hremtu hna Nero nih cu Peter cu a hrem i a donghnak ah a bingtalet in upside down in Peter hi thawngṭha a chim ruangah Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ko ka mit bak in ka hmuh ko a ti ruangah bingtalet in vailam an tah. Amah Paul lila zong ka sinah lang ko a donghnak ah keimah nih ka hmuh ko ka mit in a tho ṭhan ko ti a chim ruangah Paul zong hi a hngawng an tan Rom ah. Cu bantukin zultu vialte Andrew te hna, Thomas hna, Thomas le bang cu zultu pawl hna nih cu Jesuh Khrih thawhṭhannak kha an hmuh tikah cu thawngṭha chim dingah vawlei an i ṭhen. Zultu hna hi khoika dah na kal lai timi hi camcawh fung an zuh. Cu lio ah Thomas nih thawngṭha chimnak hmunhma aa zuhmi cu India a si. India si tikah kei cu ka kal lai lo ti bak ko hna piat ten mu. Kei cu ka kal lai lo. Hebrew mi ka si an holh zong ka thei lo. Zeitin dah thawngṭha ka chimh hna lai te. A tiri mi cu a hlat tuk, lam a hlat tuk ka huam lo te. Ka kal kho lai lo, ka um kho lai lo. India hrimhrim ka kal lai lo te. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan timi thawngṭha hi Jesuh Khrih hrimhrim nan chim lai a ti caah amah Jesuh Khrih hrimhrim nih ṭuanvo a lak. Thomas nih chim duh lo ko hmanhsehlaw The Act of Thomas timi Thomas rianṭuannak cauk kongah Jesuh Khrih cu thlarau in Thomas sinah a ra ṭhan i Thomas India ram ah va kal ka thawngṭha hi va chim a ti i cuti cun Jesuh Khrih kha Thomas nih a hmuh ṭhan tikah Bawipa ka ngaithiam ka kal lai a ti i India ram ah a va kal i khuaruahhar in thawngṭha va chim tikah India ram i thawngṭha chim hmasa biktu an siangbawi cu Thomas a si. Cucaah cun hi zultu dang vialte zong hi a cheu cu thawngṭha an chim ruangah lung in thilak in an cheh hna. Thawngṭha an chim ruangah hlua in an cheu hna. Thawngṭha an chim ruangah sahrang kawm chung an chiah hna. A sahrang nih an ei hna, an chuah, an hmal hna. Thawngṭha ruangah hin vawlei cungah nihin ni ah hin minung tampi an nunnak an pe. Zeicahtiah cu thawngṭha cu lih a si lo, a taktak a si caah a si. Cu thawngṭha cu nunnak a si caah a si. Cu thawngṭha cu vawlei mi vialte luatnak kan hmuhnak thawngṭha a si caah a si. Cucaah cun cu thawngṭha nih cun mi nunnak he a thlen. Jesuh Khrih a thawhṭhannak thawngin zultu nunnak a thlen lawng si lo. Nihin ah hika ṭhumi vialte Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan a zum a zummi hna paohpaoh cu Jesuh Khrih nih kan nunnak a kan thlen. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Keimah zong nan hmai ah a dirmi hi keimah hi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhannak nih ka nun a ka thlen ca dakaw a bia ka chim khawhnak si cu. Hika hmun ah Pathian rian kan ṭuan khawhnak, biakinn kan phak khawhnak, Bawipa ca ti kan mah le tuah khawhnak zawn kan i tel khawhmi vialte zumtu kan i cannak, Pathian fa kan i cannak a dihlak in thihnak in thawhṭhannak thawngṭha ruang a si. Cucaah cu thawngṭha cu zeihmanh nih a thleng kho lo. Minung nunnak zeihmanh nih a thleng kho lomi minung vawlei fimnak, philosophy hna, scientist hna nih an tuah khawh lomi zong thawngṭha nih minung nunnak a thlen. Zi thawngṭha nih a thlen khawh lomi a um lo. Thawngṭha hi mi nunnak a thlengtu a si. A donghnak. A donghnak Jesuh Khrih a tho ṭhan ko timi tehte a donghnak cu zultu pawl hna a zultu pawl ah sorry Christ is not rises your faith is in vain. If Christ is not rise, your faith is in vain. Jesuh Khrih hi rak tho hlah seh law kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga. Cucu Jesuh Khrih a thawh ṭhannak ruangah hin kan zumhnak hi a sawsawh a si lo, kan zumhnak hi a hmaan ko ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Bible ka vun rel ta hmanh lai. Kuatkhat Korin ngan hlei nga am he 14 in 19 cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Cu hlei ah Pathian cu lih kan chimter a si hnga. Zeicahtiah Pathian nih Khrih cu thihnak in a thawhter kan ti ṭung i mithi cu thihnak in an thawh ṭung lo ahcun Khrih cu Pathian nih thihnak in thawhter lo a si hnga. Mithi cu thawhter an si lo ahcun Khrih zong cu thawhter a rak si lo a si hnga. Cun Khrih cu thawhter a si lo ahcun nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak chungin nan tlau ko rih a si hnga. Cu hleiah Khrih a zum i a thi cangmi zong kha an lotlau dih ti a si fawn hnga. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfak awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. A donghnak ah palinak cu Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhannak hi um hlah sehlaw kannih chim ding kan ngei hnga lo. A Pathian hrimhrim kha lih chimmi Pathian si hnga ti. Zeitluk in dah thawh ṭhannak a feh ti kha vun langhternak si. Pathian cu lih a chim bal lo cu si lo mei? Kha Genesis chungah nu chungin ka chuak lai i na hngawng kan rial lai timi Pathian nih thawngṭha a phuanmi kha Jesuh Khrih tho ṭhan hlah sehlaw Pathian kha lih a chim a si hnga. Si lo mei? Kha nungak thiang in ka chuak lai, nungak thiang in a chuak lai tiah Messiah a chuahnak kong kha an rak chimmi kha Messiah hi Jesuh Khrih hi nungak thiang in hrin si hlah sehlaw kha an phuanmi kha lih a si hnga. Zeidah si rih? Jesuh Khrih hi nungak thiang in hrin a si lai i a min ah Immanuel tiah nan sak lai tiah profet Isaiah nih a rak phuanmi kha Jesuh Khrih ah a tling. Bethlehem ah chuak lai tiah profet Micah nih a chimmi kha Jesuh Khrih ah a tling. Kan rak hlawt, zei ah kan rak rel lo tiah profet Isaiah nih a rak phuanmi kha Jesuh Khrih ah a tling. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt tiah a timi kha Salm cauk chung i ṭialmi kha Jesuh Khrih ah a tling. Kan rak hlawt i zei ah kan rak rel lo tiah an rak timi Salm ca Isaiah sorry Zakaria nih a ṭialmi sorry Salm cauk nih a ṭialmi kha Jesuh Khrih a tling. Jerusalem ah la note i cit in a lu tiah Zakaria nih a ṭialmi kha Jesuh Khrih a tling. Lantak puai tufa bantukin a ruh pakhat hmanh a kiak lai lo ti Exodus nih a chimmi kha Jesuh Khrih a tling. Misual an thlaimi nih a mual an phoh lai tiah Salm cauk nih an ṭialmi kha Jesuh Khrih a tling. Vailam cungah ka ti a hal tiah a ti tiah Salm cauk nih a ṭialmi kha Jesuh Khrih a tling. A kut a ke an khenhnak ding an chim ciami kha Jesuh Khrih a tling. A hnipuan kha an i phaw i ka puan caah khan voihfung an zu tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. Nangmah kut chungah ka thlarau ka chia tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. Ka ral nih capo an ka saih, a zultu vialte nih an ka zamtak tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. An thahnak ding khua an khang tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. Sualnak a phunphun an puhmi kha ka khat hmanh a let hna lo tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. A ruak an hmu lo thlan a lawng tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. Mitsur hang an pek i a ding lo, an pek i a duh lo, ka duh lo a ti tiah Salm cauk nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih a tling. A thawhṭhannak kong an chim chungmi Salm cauk nih a chimmi cu Jesuh Khrih ah a tling. Thihnak nih a tei lo i cu thihnak vialte a uktu a sinak Isaiah nih a chimmi cu Jesuh Khrih a tling. A puan an phoi i puan sen an aih i siangpahrang na si na si tiah hling luchin an chinh i a orhlei ah fung an pek an putter i Judah siangpahrang tiah salan an pekmi cu Salm Isaiah cauk nih a langhter i Jesuh Khrih ah a tling. Job nih a ṭialmi cu misual mi hna kut chungah an chanh lai, vailam ah an khenh chih lai i nithum hnu ah a tho ṭhan lai tiah Galilee ah khan a rak chimh hna tiah a tlinnak kha Job nih a rak ṭial cangmi a si. Cu Pathian profet an chimmi vialte cu Jesuh Khrih ah a tling. Cu profet hna bia a chimtu cu hodah si? Pathian a si. Cucaah cun cu Pathian nih bia a chimhmi hna profet vialte an chimmi hi Jesuh Khrih ah a tlin cang ko caah u le nau zeihmanh lung a ṭawm awk um ti lo. Jesuh Khrih ah hin kan Baibal vialte a tling dih. Jesuh Khrih ah hin Pathian nih bia a kan kamnak vialte a tling dih. Jesuh Khrih ah hin kan luatnak a um dih. Jesuh Khrih ah hin kan khamhnak a tling dih i sualinnak in ngaihthiam kan sinak vialte Jesuh Khrih ah hin a tling dih i cucu nihin ni Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni ah hin cucu Pathian nih kan ca i a kan pekmi thluachuah ngan bik kan co ni vawlei mi vialte hna kan i lawmhnak ni a si. Liberal pawl nih cun Jesuh Khrih hi a tho taktak lo tahchunhnak a si an ti. Atheist pawl nih an i thawh ve i tuanphung sawsawh a si an ti. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna Khrihfami cu tehte ṭha tein tu ka vun in piahmi hna vialte kha zoh u law a dihlak tein a hmaan dihmi a si. Khakha a hmaan lo cun Pathian hi lihchim a si hnga. Pathian a um hnga lo. Cucaah nihin i thawhṭhan ni kan hmanmi hi vawlei mi vialte caah kan i lawmhnak ni sunglawi a si. Jesuh Khrih thihnak a tei i teinak alan he a thawh ṭhan i amah salan kan pek ni a si. Amah kan thangṭhat ni a si. Amah kan sunloih ni a si. Kan lunglawmhnak ni a si. Hi amah cu a tho ṭhan. Hika hin a um ti lo, a tho taktak ko ti kha nihin ah hin thawngṭha vun chim ka duhmi a si. Pakhat tein ka vun in piah ta hna hmanh hna lai. Vawlei cung hi khualtlawnnak ram a si. Vawlei cung hi khualtlawnnak ram a si i vawlei cung khual kan tlawn tikah a rang bik in kan hmanmi hi motor si lo, bicycle si lo, ke a si lo i vanlawng a si. Si lo mei? Vanlawng in kan duhnak hmun ah kan kal. Asinain hi tluk a rang komi kan duhnak hmun kan phan ko nain pa sinah vanlawng in a phan khomi kan um lai maw? Vanlawng a rang taktak in ticket tampi in i cawk law kan phan lai maw? Vawlei cung thil an sermi zeitluk in khualtlawnnak a ṭhami a rangmi hmun kip phan ko hmanh usih law pa sin kan phaknak hi vanlawng in phak khawh si lo. Vanlawng nakin a rang deuhmi dungci hei ti ko sih rocket a rang bak fir sang taktak ah nazi ṭem tawi te ah sang taktak a phan. Sihmanhsehlaw cu rocket in van ah pa sinah phan ti kan thei bal lo. A phan zong an phan kho bal lai lo. Vawlei cungah hin zeitluk fimnak, mithiamnak, zei bantuk minung kan si zongah pa sin kan phaknak dingah hin vawlei thil in phak khawh si lo. Vawlei fimnak in phak khawh si lo. Liberal hna, atheist hna, zumtu, zumlotu hna i an zumh ni an biak ning in van ah pa sinah phak khawh si lo. Pa sin kan phaknak lam hi lam pakhat te um i cucu Jesuh Khrih kan ca i a thihnak a thawhṭhannak thawngin Pa sinah kan phan ko. Lam dang a um lo, lam khat te a ummi cu Jesuh Khrih kan ca a thih a thawhṭhannak in kan dihlak Pa sinah kan phan kho. Thi ko hmanh u selaw bia a kan kam nan nung ṭhan lai ti. Kan dihlak ca Bawipa nih thawk kan chuah piak seh. Sile kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah.